census eh. Okay. In terms of land size, obase korusia chiward echi chinene chibwate chieskimu, orusie Esise, orusie Mekene na Nyansiongo, I'm number 3. Okay. In terms of Gesima rende. schools, karaigu, Gesima rende in omonene. terms of land size, Gesima is nateba, larger I'm than- number 3, ekero kwarusire these chiward echi nateba chieskimu, Oho. I'm number 3. Tomagocha chisukuru, I have 24 primary schools. Chisukuru chioka Echi public, 24. 24. I have 14 secondary schools. Bono chi academy nachi chikuchete. These private schools nebinto ebinde ekabira. And sometimes tokorora development ekero togoikaransa emesa twatanga township ward yago 15 million na rigoma ward yago 15 million Lakini hata igo kogora. tokogosera abanto be rigoma ward. Yaya, abwo omonene Kati okoraria abwo Omonene, omanyete bwensi otoire Abaisi eward ebwenerete korwa chibesa chinyinge okoraria. No, John, ati nini egwakwana bwango na egento okomoteberia nere ehost, nere headquarter. Garakore eng'ana yaye. Eward ekorokwa ng'a eward Yes. ekorokwa ng'a township Yes. eward ekorokwa ng'a bomwagamo eward ekorokwa ng'a magombo ogochikomba chionsi isato chimagoikera omwemisi oria igoma oke kwarorire in terms of statistics chia Kenya Kenya Bureau of Statistics Yes. ecensus na kira egento the three wards kobeka bomwagamo ase omweshimiwa Nyanganare township omweshimiwa Duke na rigoma omanye gochikora gochikera Mheshimiwa, and this is the reason why Tankobori. ase eward yane in development Yes. in development eward yane tinatekire a very different approach Okay. from.